Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 21 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 3. Oˇ ve lehˬ, Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo ce la chehˇ ve, Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve ciˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha lehˬ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Heˍraˍmonˍ ciˬ g'uiˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ paˇ yehˬ keu lo maˇ k'oˆ, mvuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ciˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ k'a nehˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ciˬ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ chi ce la leh ca nehˆ taˍ ve le. Leuˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'o, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ ciˬ g'uiˬ ce la ve lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'a shuˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ciˬ g'uiˬ chi teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aw lo yeˬ tawˆ la chehˇ taˍ ve, mvuhꞈ yeˬ pfuhˇ yeˬ htaꞈ tanˬ leh suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ loˍ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'a ve ciˬ g'uiˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh, miˬ tawˍ kuiˬ, haˉ pui de shehˇ de teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'a ve ciˬ g'uiˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh hk'aw hk'oˆ lo, mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lo, Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo maˇ heˆ k'o Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo k'a chehˇ ve ciˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'a ce la ve ciˬ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ, mvuhꞈ yeˬ pfuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'a ve pa taw, leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ a ngeu k'a ve, ciˬ g'uiˬ k'a ve teˇ hpaˍ, ciˬ g'uiˬ yaꞈ ve a ngeu k'a ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, hpuˉ aiˬ ba ehˍ cawˬ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a ngeu k'a ve maˇ heˆ k'o ciˬ g'uiˬ ce la ve, ciˬ g'uiˬ yaꞈ la ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma lo ce la ve ciˬ g'uiˬ hk'e le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ pa hk'a te yehˇ leh bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn ve teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 28, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 28, Iˉcaˆ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma ve ciˬ g'uiˬ leh hkuiˇ jaˇ ve miˬguiˬ maˇ k'oˆ, caˬ shiˍ caˬ hk'a leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, maˇ maˇ peꞈ laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma ve ciˬ g'uiˬ awˬ caˆ maˇ cheˆ yaꞈ la ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi htaꞈ pa taw ciˬ g'uiˬ yaꞈ la chehˇ leh caˬ shiˍ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ciˬ g'uiˬ yaꞈ la ve awˬ caˆ maˇ cheˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Oˇ ve lehˬ, Aˍronˍ ve oˉ k'oˍ paˇ tcuhˆ htaꞈ te leh yawˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'oˆ lo shoˆ yaꞈ la chehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo ce la chehˇ ve, Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve ciˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha lehˬ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve ciˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve ciˬ g'uiˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te pa k'ai kaꞈ pa k'ai, awˬ caˆ maˇ cheˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ geh lo gaˬ la chehˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ piˇ-a gaˇ k'o, Heˍlaˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la ve ceuˬ hk'e le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o, 12 ha pa awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ ceuˬ cawˬ ve naˉ, chi teˇ hkui mvuhˇ kaˆ peuˬ leh mvuhˇ goˇ ve awˬ hk'aw taˍ loꞈ e ve peuˬ k'o, mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ yeˬ peuˬ k'o mvuhˇ kaˆ. Chi hk'e cawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve shehˆ ceuˬ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ a ngeu k'a ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˇ ceuˬ hk'e cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ Heˍlaˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ciˬ g'uiˬ k'a leh hpuiˉ ehˍ ba ehˍ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo ciˬ g'uiˬ hk'e le yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ tuˬ le? G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, chaw yaˇ geh lo hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ la ve le? Chi ve htaꞈ nyiˇ ceuˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le? Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ k'o, nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ zuhˬ jaˇ, mawˇ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, mawˇ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a chehˇ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve, awˬ bon chi ve htaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon piˇ ve chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paw g'a ve yaˇ miˇ ma htaꞈ chaw meh ma G'uiˬsha hkeu ve tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ haˍ jaˇ taˍ ve yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma Liꞈ hpu hk'aw laiˉ g'aˇ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ piˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw g'a ve k'oˆ ve chi ve awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hkanˍ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw leh paw sha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui ve awˬ co-e htaˇ tiˉ k'o paw sha ve tehꞈ k'oˆ a htaˇ, hpu shi shehˉ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ciˉ paˍ caˍ maˇ hk'a biˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ, aˉ cheꞈ ehˉ, piˉ laˬ teˇ hpaˍ, kaˍ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ, yawˇ paˆ hk'e le naˉ hk'a biˇ cawˬ ve, ciˉ paˍ caˍ maˇ hk'a biˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ shawˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o k'o, ciˉ paˍ caˍ maˇ tiˉ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ nyi awˬ co-e yuˬ law k'o kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ maˇ maˇ ji leh, kanˉ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh te g'a ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, kanˉ uiˍ leh kanˉ maˇ laˇ k'o, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve, cawˬ ve chaw htaꞈ htehˍ piˇ ve G'uiˬsha chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ paw sha tcuh ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ paˇ laˬ le k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve leh awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Paw sha ve pa taw awˬ meh bvuhˬ jaˇ. A liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve pa taw awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw awˬ meh bvuhˬ ve le, daꞈ ve hpawˇ lo awˬ meh bvuhˬ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la leh, awˬ meh kaꞈ bvuhˬ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chaw yawˇ geh lo laˬ leh yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca lawˬ na la leh, yawˇ te taˍ ve hawˉ yehˬ, yawˇ te taˍ ve bon yehˬ htaꞈ ca nyi la ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ Sawˉlaꞈmonˍ co-e htaˇ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ le. Chi hk'e mvuhˇ toˍ miˬ toˍ awˬ meh bvuhˬ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, shu haꞈ paˍ maˇ ve, shu haꞈ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve, shu haꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw ca sha ve maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ shu haꞈ paˍ maˇ ve, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ haꞈ ve, venˇ yaˇ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ haꞈ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ teˇ dawˇ lonˉ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ chaw yaˇ ca yuˬ leh g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ htaˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve lehˬ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le mawˬ g'a ve, yuˬ g'a ve, htawˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ heˆ-e ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha naꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ piˇ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve hk'aˬ hk'e le cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e a shu mawˬ le. Mawˬ maˇ g'a, yuˬ maˇ g'a, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ chehˇ la le k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ la ve. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Heˍlaˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo ciˬ g'uiˬ k'a ce la ve awˬ caˆ maˇ cheˆ ve hk'e le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawꞈ la ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, shiˍ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve kaꞈ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Dawˇ law ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Tuꞈ jaˇ hkaꞈ jaˇ. Chaw hpehꞈ ve awˬ bon maˇ daꞈ ve hk'e le yoˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ ve yonˍ ve dawˇ law ve pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha chehˇ ve, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ chehˇ ve, chi ve G'uiˬsha ve awˬ bon G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ te maˇ g'a. Ha k'aˉ tuˬ mawˬ k'o laꞈ sheh teˇ pawˆ teˇ gaˬ e ve ga piˇ tuˬ awˬ pon, shu ca k'oˆ la leh naˍ paw g'a kaˇ k'o nyi ma hk'aw chehˇ maˇ g'a, laꞈ haˉ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo ce la ve ciˬ g'uiˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve laꞈ awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ piˇ a k'o, ngaˬ hui maˇ ga k'o, ngaˬ hui maˇ te a k'o, maˇ chehˇ g'a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu aꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ-aˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma lo ce la ve ciˬ g'uiˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Heˍlaˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo ce la ve ciˬ g'uiˬ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ geh cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui geh lo yaꞈ la chehˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo mehˆ, Heˍlaˍmonˍ ve ciˬ g'uiˬ yaꞈ la chehˇ-aw laˇ. Ciˬ g'uiˬ chi teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ nehˆ la piˇ lawˬ leh, goˇ lehˬ ve miˬguiˬ htaꞈ nehˆ lehˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ leh, miˬguiˬ hk'aw yeˬ tawˆ la taˍ ve suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ awˬ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve hk'e le, k'awꞈ daꞈ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ uiˍ tu la tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, awˬ yanˇ cawˬ cawˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhꞈ yeˬ pfuhˇ yeˬ hk'e le maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon chi ceuˬ g'uiˬ hk'e le yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la piˇ ve yoˬ. Daꞈ la ja la piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lehˬ uiˍ la mvuh la chehˇ ve yoˬ. Peˬ la pa la chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la chehˇ ve yoˬ. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to jawˬ laˇ-oˬ k'o lehˬ, Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la ve ceuˬ hk'e le G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la ve ceuˬ hk'e le ve G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ la chehˇ piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma lo ce la ve ceuˬ hk'a shuˍ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo chehˇ taˍ htawˇ, ngaˬ hui geh hk'a gaˬ yaꞈ la leh, awˬ bon te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo cawˬ taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yehˇ tuˬ maˇ heˆ, chaw yaˇ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon htaꞈ maˇ keunˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo awˬ bon chi maˇ yaꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo mvuhˇ naw ma ve ceuˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la ve hk'e, nyi ma co a hpawˇ htawˇ uiˍ la daꞈ la ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ-oˆ, haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ aꞈ pa taw, kanˉ maˇ cawˬ ve aꞈ pa taw, hpu shi loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ hui ha k'aˉ leh ga piˇ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ hk'aw ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ hk'aˇ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ maˇ puiˉ ve pa taw maˇ k'oˆ, chehˇ ve cawˬ ve maˇ chehˇ puiˉ ve pa taw maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve caˇ maˇ cawˇ dawˬ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ ce awˬ meh maˇ kuˬ g'a kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nawˬ ha k'aˉ piˇ-oˆ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, nyi ma uiˍ jaˇ leh teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ te hpiˇ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma gu leh, nyi ma pa leh, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh htawnˍ hk'aw lo tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ chi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Covid 19 ve naˬ beuˬ teˇ ceuˬ maˇ mehˉ taˍ sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ, awˬ poˍ awˬ vaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, nyi ma co ha htawˇ ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve k'o, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve ngaˬ hui ve yonˍ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ zuhˆ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ, bon lawˬ peuˬ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ to jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ